Kim ne derse desin ben öğrendim hakikati. Sen babama kan vermişsin kurtarmak için. Ama tabii şimdi bu fırsatçılara gün doğdu. Babam komada olduğu için Mahir beni vurmadı diyemiyor. Selim Bey de Adnan Savcı ile bir oldu. Babamı sen vurmuşsun gibi göstermeye çalışıyorlar. Feride, çık dedim. Ne olur çık bu odadan. Hayır, neden çıkayım ben bu odadan? Duymuyor musun sen benim söylediklerimi? Feride. Doğru söylüyorlar. Kimsenin bana bir suç attığı yok. Babanı ben vurdum. Neden böyle diyorsun Mahir? Hı? Neden böyle diyorsun? Sen yapmadın ki. Yaptım Feride. Babanı ben vurdum. Hayır. Hayır, bu mümkün değil. Bu mümkün değil. Sen kan vermişsin. Onun hayatını kurtarmışsın. Öğrendim ben her şeyi. Ben öğrendim her şeyi. Sen onun hayatını kurtarmışsın. Niye ben öldürdüm diyorsun hala? Bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Aklında kesin bir şey var senin. Yoksa niye yalan söyleyesin ki? Sen yalan söylemezsin Mahir. Neden suçu üstleniyorsun? Bir şey olmadı Feride. Yalan da söylemiyorum. İnanması zor biliyorum ama hakikat bu. Babanı ben vurdum. Hayır, Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım. Neden o zaman? Neden? Tamam, babamı sen vurdun. Neden o zaman? Söyle bana. Madem sen vurdun, söyle sebebini. Neden Mahir? Konuş. Mahir, söyle bana. Bak gözüme. Gözüme bak. Babanı ben vurdum de. Söyle Mahir, neden? Neden vurdun babamı? Söyle. Bırak. Bırak. Neden vurdun babamı? Tamam. Gözüme bakarak söyle ben vurdum de. Neden vurdun? Sebebini söyle. Neden? Bırak. Bırak beni. Suç. Bırak. Artık bir suçlu. Neden Anlayın Mahir? lütfen. Neden? Buyurun. Söyle. Neden? Bakın söyleyeceksin. Neden? Tamam hadi. Bırak beni. Buyurun. Bırak. Buyurun. Neden? Çok rica Mahir, edeceğim. neden? Mahir, yalvarıyorum bir şey söyle. Mahir, yalvarıyorum, susma Mahir. Bırakın. Bırakın, tamam, lüzum yok. Feride Hanım'ı koridorun sonundaki odaya alalım. Memur arkadaşlardan biri de zanlıyı sorgu için bir odaya alsın. Hadi. Buyurun. Feride Hanım ne yapıyorsunuz?
Feride ne yapıyorsun? Hayır. Sevdam. Bir tane. Bak ikimiz yalnızız burada. Neden böyle bir şey söylüyorsun? Hı? Neden suçu üstleniyorsun Mahir? Feride. Yalvarıyorum çabuk anlatmak girecekler şimdi içeri ne olur. Lütfen. Neden suçu üstleniyorsun Mahir söyle bana. Oğlum şu yedek anahtarı getirin hemen. Olan biten her şeyi söyledim Feride. İşleri zorlaştırmayın. Açın şu kapıyı. Babanı ben vurdum. Hayır. Hayır inanmıyorum. Hayır buna asla inanmıyorum. Rica ederim açın şu kapıyı. İnanmıyorum. İnanmamı istiyorsun. Hı hı. Tamam. Şimdi söyle. Bebeğimizin üstüne yemin et. Şimdi ben vurdum de. Yemin ederim. Babana ben sebep oldum. Lütfen çıkın. Oğlum sen burada. Gir kolunu. Gelin. Gelin Feride Hanım. Gelin. Şöyle geçelim. Müdür Bey. Buyurun bir bardak su verin hemen Feride Hanım'a. Oturun Feride Hanım. İçin bir yudum lütfen. Neden getirdiniz beni buraya? Neden vurmuş babamı öğrenmek istiyorum. Feride Hanım. Sordunuz ama cevap alamadınız işte. Çünkü bir sebebi yok. Vurmuş işte. Feride Hanım, ben böylelerini her gün görüyorum. Sebepsiz, maksatsız, içindeki öfkeye hakim olamayan nice insanlardan biri işte Mahir Kara. Üstelik de bir kabadayı. Buraya getirilmek için yakalandığında ne yapıyordu biliyor musunuz? Babasının kriz geçirip yattığı hastanenin önünde tekme tokat adam döverken yakalandı. Az daha adamı öldürüyormuş. Allah'tan memur arkadaşlar tam zamanında yetişmiş. Düşünün Feride Hanım. Babanızı vurduğu gece bir an bile pişmanlık duymadan başka adamlarla dalaşabiliyor işte bu insan. Tamam, anlıyorum. Kabulü zor bir durum. Hele de sizin için. Ancak hakikati bu değiştirmiyor işte Feride Hanım. Maalesef Mahir Kara kalbi kararmış bir cani. O kadar. Ay Allah'ım ya. Niye çıkmadılar? Kötü bir şey olsa hemen haber gelirdi. Ah çıktılar. Doktor bey nasıl iyi mi bakan bey? Kalbi durmuştu. Ama yeniden hayata döndürmeyi başardık. Çok yorgun. Kendine gelmesi biraz süre alacaktır. Bekleyip göreceğiz. Duydunuz değil mi iyiymiş? Çok şükür. Dalyan abi. Ne oldu Osman? Nazif'in nesi var? Kalbi abi. Nasıl peki?
Cevap versene oğlum. Bekliyoruz abi. Bir ses veren yok henüz. Evet. Anlıyorum. Sağ olun. Feride Hanım şimdi hastaneden aradılar. Maalesef babanızın az evvel kalbi durmuş. Ama şimdi iyiymiş. Doktorlar müdahale etmişler. Şu anda yaşıyormuş. Durumu iyiymiş Feride Hanım. Böyle yalnız gitmeyin Feride Hanım. Bir memur arkadaş verelim yalnız. Buyurun. Hasan, hakim hanımın arabası aşağıda. Kendisini hastaneye kadar eşlik et. Emredersiniz müdürüm. Anlayışınız için teşekkür ederim Selim Bey. Eğer sorgu sırasında olur da konuşur bunu neden yaptığını söylerse bilmek istiyorum. Tabii ki de Feride Hanım. Öğrenirsem bizzat size bildireceğim. Evet. Mahir Kara. Az evvelki itirafını tekrar et bakalım. Biz de hemen zapta geçelim. Bir an evvel dosyanı savcılığa sevk edelim. Sen de yazmaya başla. Evet Mahir Kara. Seni dinliyorum. Mehmet Saim'i sen mi vurdun? Evet. Mehmet Saim Şadoğlu'nu bizzat ben vurdum. Pekala. Bir olay anlat bakalım. Nasıl oldu? Kendisiyle aramızda uzun zamandır süren bir husumet vardı. Benden haz etmiyordu. Feride'nin yaptığı kazayla bu iyice ayyuka çıktı. Ofisine gittim. Niyetim konuşup gerginliği bitirmekti. Beni görünce sinirlendi Mehmet Saim Bey. Derdimi anlatmaya çalışırken konuşma tartışmaya döndü. Aramızdaki kavga alevlendi. Mehmet Saim Bey hakaret etmeye başladı. Uyardım. Dinlemeyince çok sinirlendim. Kendime hakim olamadım. Çıkardım silahımı ve vurdum onu. Hakim Bey, Mahir Kara'nın da beyan ettiği gibi silah kendisine aittir. Üzerindeki parmak izleri de Mahir Kara'nın izleriyle uyumludur. Kurşunun da bu silahtan çıktığı polis raporuyla kesinleşmiştir. Eklemek istediğin başka bir şey var mı Mahir Kara? Olan biten hadise budur hakim bey. Ekleyeceğim başka bir şey yok. Sayın Hakim, durumun hassasiyeti malum. Suçun hem delille hem de itirafla kesinleşmesinden dolayı esas davanın bir an evvel görülmesi gerekir. Sanığın suçunu itiraf ettiği zapta geçti. Delillerin değerlendirilmesiyle sanığın tutuklu olarak yargılanmasına karar verildi. Neler oluyor Mahir? Gözünü seveyim bir anlat. Olan ortada. Anlatacak bir şey yok. Duruşmada görüşürüz. Avukat bey. Feride Hanım nasıllarmış? Yoksa bugün teşriki mesainiz olmadı mı henüz? Öğle arasında hastaneye gideceğim. Malum. Babası hala hastanede. Benim de geçmiş olsun dileklerimi iletirseniz sevinirim.
unutmadan Mahir Kara'nın tutuklu yargılanacağını da söylersiniz. Mahir. Yürü. Önceki yattığın cezaevine gönderiyorlar seni. Orası mühim değil. Senden bir şey rica edeceğim abi. Yasin'i bul. Seyis'i de alıp hemen beni görmeye gelsin. Şu ilk duru kocasının. Çok önemliymiş de abi. Acele etsin. Bir de babam. Aklım onu da biliyorsun. Ne olursa hemen haber uçurun. Merakta bırakmayın beni. Tamam aslanım. Güzel haberler alalım inşallah. Hemen yetiştirelim. İnşallah abi. Günaydın Feride. Günaydın. Hem bir bakan beyi ziyaret edeyim hem de gelişmelerden size haberdar edeyim dedim. Tabii buyurun. Hala Mahir Bey'in ifadesini merak ediyor musunuz? Hı? Yani babanızı neden vurduğunu. Elbette. Tahmin ettiğim gibi aslında ele avuca gelir bir neden yok. Tartışıyorlar. Konu malum. Tartışma alevlenince ifadesine göre Mahir çok kızmış. Yanında hazır olarak bulundurduğu silahıyla ateş edip babanızı vurmuş. Yani bir anlık öfke. Bu kadar basit Feride Hanım. Peki teşekkürler. Anne. Neden hemen geldin kızım? Dinlenseydin biraz. Anne sen hep buradaydın. Hadi git eve dinlen biraz. Ben kalırım bugün. Babandan çok senin için kalmak istiyorum zaten kızım. Hamilesin. Burada böyle kalamazsın. İyiyim ben anne. Hadi git sen. Günaydın. Günaydın. Günaydın Suna. Ben bir kahve içmeye gidiyorum. Kantinden istediğiniz bir şey var mı? Yok. Feride, nöbetçi hakim Mahir'in ifadesini almış. Mahir de ben vurdum demiş. Hakim de tutuklu yargı kararı almış. Bir yakalayıp konuşmaya çalıştım ama fırsat bulamadım. Ne konuşacaktın Suna Mahir'le? Ne bileyim işte ben de bir şeyler soracaktım Feride. Ne soracaktın? Ben vurdum demiş işte mahkemede. Ne bileyim aklım almıyor, inanasım gelmiyor. Gözlerimin içine bakarak defalarca söyledi. Ben vurdum dedi. Bu kadar basit. Mahir vurdu babamı. Feride Hanım, babanız kendine geldi. Öyle mi? Görebilir miyim? Evet ama fazla kalmayın, hala çok bitkin. Kızım. Çok mücadele ettim baba. Ama atlattın çok şükür. Bırakmadın bizi. Daha da iyi olacaksın. Merhaba Turgut. Hemen geldiğin için teşekkür ederim. Rica ederim Kerime Hanımcığım. Ne demek? Mamafi beni endişelendirdiniz. Nedir bu kadar önemli olan mevzu acaba?
Bir hakikati öğrenmek istiyorum. Hangi hakikati? Mahir, Mehmet Saim'i neden vurdu? Kendine yaptıklarını öğrendiği için mi? Bu sizin için bu kadar mı önemli? Elbette. Eğer bu yüzden vurduysa Feride bunu bilmeli. Çünkü Mehmet Saim, Mahir'in annesini ve yeğenini öldürdü. Ona çok zarar verdi. Bu neyi değiştirecek ki? Şu an kızım sevdiği adamdan nefret ediyor. Oysa kızması gereken kişi babası. Mahir, Mehmet Saim'i vurduysa sonuna kadar haklı. Ne kadar yazık. Sevgiyle nefret arasındaki çizgi ne kadar ince değil mi? Her an her şey değişebiliyor. Lafınızı balla kestim. Devam edin lütfen. Bak Turgut, başta ben de tasvip etmedim bu ilişkiyi. Uygun görmedim. Ama Mahir temiz ve dürüst bir adam. Feride'yi de çok seviyor. Feride de onu. Şimdi gene Mehmet Saim yüzünden aralarına uçurum açılacak. Ve bu kez onarmaları çok güç. Bu nedenle hakikati öğrenmek istiyorum. İzin verin sizi hem hukuki bilgilerimle hem de öngörülerimle aydınlatayım. Öncelikle Mahir Bakan Bey'i neden vurdu bilmiyorum. Ama bu neticeyi değiştirmez. Mahir ciddi bir ceza alacak. Feride'nin Mahir'in aşkını kalbine gömmesi bence en münasibi olur. Ama Mehmet Saim de suçlu. Hani? İspatı nerede? Yok. Birkaç yarım yamalak bilgiden başka bir şey yok. Tanıklar deseniz, hiç dinlemeseniz daha iyi. Ah Kerime Hanımcığım, ah. Bütün bunları geçtim. Sizin eşiniz bakan. Dokunulmazlığı var. Suçüstü yapılmadan hakkında soruşturma bile açılamaz. Bilhassa Mahir'in sebebi ne olursa olsun, hafifletici nedenler bulunsa da cezasında indirim yapmak bile imkansız. Yani Mahir her halükarda hapishanelerde çürüyecek diyorsun. Maalesef. Mahir ne kadar ceza alır peki? En az 20 yıl. En az diyorum bak. Aman Allah'ım. Üzüldünüz. Ama keşke bununla kalsa. Elimde bir dosya daha var. Mahir'in işlediği bir başka cinayetle ilgili. Başka bir cinayet mi? Maalesef. Uzun lafın kısası Kerime Hanımcığım. Mahir bir katil. Hı? Ya şimdi paçayı kurtardı diyelim. Yani yarın bir gün tepesi atarsa başka birini de öldürebilir. Ya adamın kabadayılık ruhunda var. O bir cani. Ya kızınızı o adama mı layık görüyorsunuz? Yapmayın Allah aşkınıza. Rica ederim. Benim size naçizane tavsiyem Feride'nin Mahir'i unutması için elinizden geleni yapmanız. Ne bileyim, kendine başka bir hayat kursun. Çünkü artık Feride ve Mahir adlarını yan yana yazamazlar. Nokta. İsmail. Çok şükür bıraktılar seni. Orhan'la abim nerede? Orhan'ı da salıverdiler ama Mahir'i tutukladılar. Ne yaptı ki abim? Mehmet Saim'i vurmuş. Nasıl olur? Mümkün değil bu. Abime iftira atıyorlar. Niye vursun ki onu? Feride'nin babası o. Nedenini nasılını bilmiyorum ama ben vurdum diye ifade vermiş.
Baban nasıl? Daha iyi mi? Hiç değil. Doktor hala yatıyor. Senin ne işin var lan burada? Nazif Baba'yı ziyarete geldim. Oo, vefadan yani. Canımı sıkma da çek git. İlknur'un yakınında yöresinde görmeyeceğim seni, anlaşıldı mı? Şimdi sabrımı zorlama. Çık git buradan. Ama Şşş. Aklın varsa gidersin. Hala nefes alıyorsan İlknur'un yüzüstü hürmetini unutma. Bugüne kadar değil bıçak sokanı, laf sokanı yaşatmamış adamım ben. Ama benim de bir sabrım var. Şimdi çık git buradan. Çık. Nasıl durumu? Henüz bir değişiklik yok. Ne zaman görebiliriz peki? Üzgünüm, henüz göremezsiniz. Peki. Geçmiş olsun. Seyis abi. Abi Yasin komiser seni arıyormuş. Beni bulsun hemen dedi. Çok önemliymiş. Mehmet Sayın Bey kendine geldi. Öyle mi? Aman ne çok sevindi. Anne. Babam kendine geldi. Şimdi değerlerine bakacaklar. Eğer iyi çıkarsa öğleden sonra normal odaya alacaklarmış. Neredesin Ayten? Rahmetli Yusuf Bey'in sağduyusuna her daim güvenmişimdir. Sizin hususunuzda da yanılmadı. Keşke kendisi de bugünleri görebilseydi. Şarkı öyle bir sansasyon yarattı ki. Tabii bunda sizin billur gibi sesinizin ve güzelliğinizin de katkısı yadsınamaz. Teveccühünüz. Bunları duymak o kadar iyi geldi ki. Size daha ne haberlerim var bir bilseniz. Cemiyet'in en önemli dergilerinden birinin sanat müdürü aradı. Sahne aldığınız yere gelmek istiyor. Sizi seyredip hakkınızda yazı yazmayı teklif etti. Ben Amor'da sahne alacağınızı lanse etmiştim ama bu pek mümkün görünmüyor. Gerçi büyük gazinoların hepsi sizinle çalışmak için can atıyorlar. En kısa sürede hangisine çıkacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Anlayacağınız yapacağımız iş çok Alev Hanım. Bu sıralar işlerim biraz fazlaca üst üste geldi. Bana biraz zaman verseniz. Ben de bu arada hayatımı bir yoluna koysam. Anlayamadım. Bütün maksadınızın sahneye çıkmak olduğunu sanıyordum. Stüdyo çalışmaları sırasında heyecanınızdan duramıyordunuz. Haklısınız. Haklısınız. Hala aynı şevkteyim. Ama dediğim gibi hesapta olmayan bir takım hususlar var ve benim ilk önce bunlarla ilgilenmem şart. Bakın Alev Hanım, bu bir rüzgar. Eserken arkamıza alırsak bizi ilerletir, en tepeye çıkartır. Ama yok, karşısında durursak savurur geçer. Bir de bakmışsınız, ne siz kalmışsınız geride ne de sizi dinleyen. Hemen yerinizi bir başkası doldurur. Siz de pişmanlığınızla baş başa kalırsınız. Abla çay demledim sana taze taze. Koy oraya canım. Bak, bak, bak. Platin.
Çok moda bu sene Paris'te. Ay abla, bizim hatunları düşünsene bu saçla. Ay millet saçının beyazını kapatmaya dermanı yetmezken... Ay sen kalk bütün saçı böyle beyaza boyat. Ay olacak iş mi? Ay bizim Mendebur Süheyla ablayı düşünsene bu saçla. Avamsın Aysel. Avam. Ben ne yaparsam yapayım değiştiremeyeceğim seni. Şimdi buna burun kıvırırsın. Yarın öbür gün moda olur, herkesle aynı saç. Mayanda var avamlık. Ben artık bir şey yapamıyorum. Mayanda avamlık var. Destur, erkek var. İyi günler hanımlar. İyi günler beyefendi. Hayırdır? Ben küsüz sanıyordum. Kaç kere geldim öyle kapılardan falan çevrilince. Müsait değildim diyelim. Hatta çokça kızgın. Ama düşündüm. Sana bir şans daha vermeye karar verdim. Ne yapıyorsun Aysel? Rahatsız etme bizi. Hadi al sen iç çayı. Ay beyefendi kim acaba? Ay merak etme Aysel, merak etme. Zaten başına ne geliyorsa meraktan geliyor. Hoş adamım ha. Bir şey olmuş. Ayol ne olmuş? Mahir Kara tutuklu yargılanacakmış. Önemli dosya. Mahkemesi hemen belli olur. Duruşmayı da yakın bir tarihe verirler. Güzel. Tam istediğimiz gibi. Senin aynı fikirde değilim. Zira olayı oldu bittiye getirecek olan beyefendi olacaktır. Malum Mahir'den kurtulmak istiyor. Ben de ondan kurtulmak istemiştim. Ama beceremedim. Ben üzerime düşeni yaptım Turgut. Adamı öldürdüm. Doktorlar yeniden diriltmiş. Ben ne yapayım? Bazı kötüler ölmüyor. Sen daha iyi bilirsin. Samimiyetle laubalilik arasında saç teli kadar ince bir çizgi vardır cancağızım. Seyit Durak'ın dosyası. Onu Mahir'in vurduğunu ispatlayan ifadeler içinde. Vakti zamanında onun bir eşini Feride'ye de vermiş idim. Tabii. O zamanlar Mahir'e sorgusuz sualsiz bağlı olduğu için suçunu hasır altı etmişti. Ama şimdi yüreğine şüphe düşmüşken, içindeki öfke büyürken tam zaman diyorsun. Evet. Arada hatalar da olsa hala aynı şeyi düşünüyoruz Belgin. Dediğin gibi hazır Mahir'e öfkelenmişken bunu mümkün mertebe bilemek işimize gelir. Taraflardan bir babası olduğu için Feride beyefendinin davasına bakamaz. Mahir'i o sorgulayamaz. Ama belli mi olur, kısmet işte. Belki de bu davaya Feride bakar. Üstelik bu dosya bir yaralama değil, bir cinayet. Hoş geldin abi. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. Buyur abi. Hayırdır abi? Bakanı vurdu dediler sizin için. Ters mi düştün devletten? Soruları cevaplayıp geldim. Bir de burada izahat vermeyeyim. Kusura bakma abi. Bir arzun olursa seslen.
Mahir Kara. Anlayacağın yerini ısıtırmayacaklar sana. Seninle bir ziyaret için de gelmiş. Alalım seni görüş odasına. Geçmiş olsun. Abi hemen gelsin demiştin. Bir diyeceğim var ikinize. Ama burada konuşulup burada kalacak. Başka birinin ağzından duymayacağım. Söyle abi. Mehmet Saim'e ben vurmadım. Oh be. Abi o zaman niye ben vurdum dedin? Niye suçu üstüne aldın? Kim vurdu peki? Babam vurdu. Beni korumak için. Babam silah davranmasaydı Mehmet Saim beni vuracaktı. Ama bu işin teferruatı. Asıl mesele başka. Abi teferruat dediğin şey yüzünden yargılanacaksın. Evet, yargılanacağım. Babam için. Babanı korumak için kendini feda ettin yani. Onun için ölürüm bile. Şimdi... Mehmet Saim daha kendine gelememiş. İnşallah gelecek ama. Senden gidip onunla konuşmanı istiyorum. Ne hakkında? Ona suçu benim üstlendiğimi söyleyeceksin. İfademi yalanlamaz, beni Mahir vurdu derse... ...onun beyefendi olduğunu kimseye söylemeyeceğim. Özellikle Feride'ye. Mahir yapma. Demesine derim ama... Beni dinleyeceğini hiç sanmam. Neticede işbirliği yaptık seninle. Tamam işte. Şimdi gidip benim ağzımdan bu anlaşmayı ona sunacaksın. O susarsa ben de susacağım. Bir sıkıntı yok değil mi? Gidip halledeceksin. Oldu belli. Şimdi az müsaade et bize. Allah kurtarsın. Seyis abi, uzun zaman oldu görüşmeli. Mahir'in neye ihtiyacı varsa görülsün. Korunsun, kullansın. Gene uğrarım ben. Abi, bu dediğinin dönüşü yok. Sen burada içeride çürüyeceksin. Onun yaptıkları yanına kâr kalacak, dışarıda öyle yaşayacak. Feride'yi düşün. Ömür boyu senden nefret edecek, hem de boşu boşuna. Yetmezmiş gibi, bütün bunların sebebi babası değilmiş gibi... ...gidip teselliyi de babasında bulacak hiçbir şey bilmeden. Bu mu abi bu filmin sonu? Şimdi aklımda bir tek bu dava var Yasin. O gün gelsin. Mehmet Saim ifademi doğrulasın. Babamın üstünden şu yükü bir alayım. Gerisini sonra düşüneceğim. Sonrası falan yok abi. Bu dava görüldükten sonra bütün kapılar kilit. Ben kararımı verdim Yasin. Bunu münakaşa etmiyorum. Senden Seyis'e göz kulak olmanı istiyorum. Tamam abi. Tamam. Dediğin gibi olsun. Ben artık bir şey demiyorum. Zaten desem de neye fayda? Kızım sus kızım. Kızım sus kızım, sus kızım. Kızım sus kızım, sus sus. Sus.
Gel. Ya neredesin? Ben bunun suyunu sütünü verdim ağlıyor durmadan. Aşk olsun be Necdet. Baksana nasıl ayaklarını çeke çeke ağlıyor garibim. Gazını çıkartamamışsın. Tamam. Tamam kızım. Tamam. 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 Of. Of Necdet. Of. Ne olacak bu çocuk böyle? İşte böyle seni görünce de susuyor. Ne münasebet canım? Ne alakası var yani? Ben onu bunu bilmem. Gider bu kıza bir süt anne mi bulursun? Yok Süheyda'nın ayaklarına mı kapanırsın? Ne yapıyorsan bir an evvel yap. Çünkü ben bu duruma daha fazla dayanamayacağım. Bana Süheyda deme. Canından kanından vazgeçenle beni muhatap etme. Ay aman. Sanki bütün kabahat onun. Sen de sütten çıkma ak kaşıksın. Vaktinde kıyaydın kıza resmi nikahı. Vereydin istediği garantiyi. Şimdi böyle boş boş horozlanma. Hem geç bunları, mevzu bu değil. Bu kıza bir anne lazım, işte o kadar. Ayten, ben senin ciğerini bilirim. Senin derdin ne, sen bana onu söyle. Ay sana neymiş canım benim derdimden, tasamdan? Necdetciğim, sen kendi gailelerinle baş et, başka ihsan istemez. Hem bebek sizin, mesuliyet sizin. Ay yalan mı? Ayten, ben salak mıyım? Ha? Senin maksadın çocuğun anasına kavuşması değil. Belan sattı, bitin kanlandı. Sahneye çıkıp şarkı söylemek istiyorsun. Bu arada da elini ayağına dolanmamak lazım. Evet, ne güzel bildin. Al bakalım. Bir kere mani oldun bana. Bir kere daha müsaade etmeyeceğim. Karın değilim, yoldaşın değilim. Ben kendi çocuğumu senin yüzünden düşürdüm. Şimdi senin kapatmanın çocuğuna mı bakacağım? Tamam. İnsanım insanlığıma ama o kadar uzun boylu değil Necdet Efendi. Bunu bir yere yaz Ayten. Ben bu hayatta çok düştüm. Ama hiç kimseden ne merhamet dilendim ne de yardım istedim. Her seferinde tek başıma kalktım ayağa. Gene kalkarım. Zar demem, zor demem, kalkarım. Kimseye de ayak bağı olmam. Yükümü de, kızımı da alır giderim. Sen bana oradan telefonu ver de ben bir Selin'i arayayım. Gelsin alsın bizi. İyi. Tamam madem ben telefonu getireyim. O arada da kızın kıyafetlerini, eşyalarını hazırlarım. Ne kadar çok çiçek gelmiş partiden, mesai arkadaşlarından. Kalsa mı acaba yoksa bunları kaldırsak mı? Bunalır mı babam? Feride, daha ne kadar böyle davranmayı düşünüyorsun? Nasıl? Karnında bebeğini taşıdığın adam hapishaneye giriyor. Belli ki uzun bir sürede çıkmayacak. Ne yapacaksın, düşündün mü hiç? Düşünmedim anne. Çünkü şu an tek düşündüğüm babam. Bence düşünsen iyi edersin. Anne lütfen gerçekten. Feride, baban iyileşiyor diye seviniyorsun. Haliyle. Ama biliyorsun katiyen bu durumu kabullenmeyecek, karşı çıkacak. Keşke bu olanlar yaşanmasaydı. Ama yaşandı. Ortada bir hakikat var Feride. Bu bebeği doğuramazsın. Babasız bir çocuk büyütemezsin. Çok sevindim kendine gelmesine. İnşallah en kısa zamanda eski sağlığına kavuşacaktır Mehmet Sayın Bey. Bana da haber verdiğiniz için müteşekkirim Selim Bey. Size de iyi çalışmalar müdürüm. Gel. Merhabalar savcı bey. Belgin Hanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Afiyettesiniz inşallah. Sağ olun siz. İyi. Buyurun. Buyurun. Sizin için ne yapabilirim? Ben sizin için geldim Adnan Bey.
Daha doğrusu adalet için. Elimde bir dosya var. Sizin çok ilgileneceğinizi düşündüğüm bir dosya. Gerçi bu dosyayı bizzat Mehmet Saim Bey'e teslim etmek isterdim ama kendisi bildiğim kadarıyla hala kötü bir durumda. Öyle mi? Az evvel haber aldım. Bakan Bey tehlikeyi atlatmış. Bundan sonra hızla iyileşeceğini umuyoruz. Ne hala? Bana dosyanın mahiyetinden bahseder misiniz? Mahir Kara'yla alakalı. Mahir Kara'nın işlediği bir cinayetle alakalı. Diyorum ki... bu dava Feride Hanım'ın mahkemesine düşse. Mahir'i bizzat kendisi yargılasa. Mehmet Saim Bey ne kadar sevinirdi kim bilir. Neticede Mahir'e duyduğu öfke boşuna değil. Haksız mıyım ama? Haklısınız. Hem de yerden göğe kadar. Ancak Mahir'i Feride'nin yargılamasını sağlamak kolay olmayacak bizim için. Siz yaparsınız. Benim size güvenim sonsuz. Neyse, aynı fikirde olduğumuza göre... adaleti daha fazla meşgul etmeyeyim, değil mi cancağızım? Hoşça kalın. Sağ olun. Merhaba abla. Geldim abi. Gel bana dayan abi. Hadi gidelim de daha fazla zahmet vermeyelim. Selim bunlar kızın eşyaları. Bezlerini de kaynatıp ütüledim. Tülbentler de içinde. Aman ha göbeğine dikkat edin daha düşmedi. Nasıl edeceğiz abla? Ben hiç anlamam ki böyle işlerden. Yani altını açıp kapatırken falan silin. Baktın olmuyor bir ebe bulun o halletsin. Biberonları da içinde. Mama da hazırladım koydum. Acıkırsa ilk önce onu içirsin olur mu? Üstünde öyle çok açıp kapatmayın. Kuş kanadından yel kapar. Daha çok küçük. Hasta olmasın. Zaten anne sütünden mahrum yavrucak. Yeter tembihledin yeter. Gören de bebeği düşünüyorsun sanacak ha. Nankörsün Necdet. Nankörsün yani. Nereye abi? Yetimhaneye sür. Sahi mi dedin abi? Sahi dedim. Etme abi be. Yazıktır çocuğa. Etmeyip ne yapayım Selim? Ha? Başımızı sokacak damımız yok. Gidip gazinoda kalacağız. Bunu da yanıma alayım da sersefil mi olsun yanımda? Daha kardeşimizi yanımızda barındıramadık. Hani erkek olsa neyse de bu kız çocuğu şimdi. Ben o kadar erkeğin arasında nasıl büyüteceğim bunu? Ha? Adı üstünde devlet ana. Bakar. Sür. Peki abi.
İyi günler hemşire hanım. Ben komiser Yasin. Bakan Bey'in durumunu öğrenecektim. Çok şükür kendine geldi Bakan Bey. Doktor şu an yanında son kontrollerini yapıyor. Birazdan odasına alırlar. Sağ olun. Kolay gelsin. Rica ederim. İyi günler. Hemşireyi duydun. Sen odaya girer durumu iletirsin. Ben de kapıda beklerim. Bir yamuk olmasın. Şüphen varsa sen de gel. Mehmet Sayın bilseydi benim onun gerçek yüzünü bildiğimi... ...içeri ben girerdim zaten. Bazen bilmemek de iyidir. Bakan Bey'in bütün tedavisi dosyasında teferruatıyla yazılı. İlaçları, iğneleri aksatılmadan zamanında yapılsın. Yapılan her işlemden sonra bana malumat verirsiniz. Tabii başhekimim. Sayın Bakanım geçmiş olsun. Sizi birazdan odanıza alacağız. Bundan sonra bol bol istirahat edeceksiniz. Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Beyefendi buraya böyle giremezsiniz. Bakan Bey'le özel olarak görüşeceğim. Geçmiş olsun. Sebep olduğum yetmedi. Ne halde olduğumu görmeye mi geldin? Hiç öyle bakmayın bana. Beyefendinin sen olduğunu Mahir'e söyleyen ben değildim. Kim bilir. Belki de sosyete gider ayak ötmüştür. Anlayacağın bana geldiğinde iş işten geçmişti. İnkar edecek halim yoktu. El mahkum kabul ettim ben de tezgahını. Neden geldin? Ölmediğini duyunca paçayı kurtarmak için günah çıkarmaya mı geldin? Mahir'den bir haber getirdim. Bir anlaşma teklif ediyor. Seni kendisinin vurduğu yönünde ifade vermiş. Mahkemede de bu ifadesini aynen tekrar etmiş. Teklifi şu. Eğer bunu doğrular, Nazif Kara'yı bu işe karıştırmazsan... Mahir de beyefendinin sen olduğunu Feride Hanım dahil hiç kimseye söylemeyecekmiş. Sessizliğini kabul olarak alıyorum. Mahir'e de bu iş tamam diyorum. Geçmiş olsun. Sevkiyatın oynanması için Mehmet Sayın Bey'in uyanması gerek. Alıcıyı oyalamak dert değil. Satıcı malı kapıda bekletiyor. Bir an evvel sınırı geçmesi gerek. Yoksa kurda kuşa yem olacak. Bir şey mi vardı arkadaş? Yo. Geçmiş olsun. Ne oldu? Tamam mı? Kabul etti mi? Evet de demedi, hayır da demedi. Bu ne şimdi? Oyun mu oynuyor aklınca? Ha Nazif kara ceza almış, ha Mahir kara ceza almış. Ne fark eder ki onun için? Karşılığında yılların düzenini koruyacak. O yüzden sen şimdi Mahir'e git, iş tamam de. İçi rahat etsin. Buyurun. İyi günler. Hakime Feride Şadoğlu ben. Müdür beye haber verir misiniz? Bugün getirilen Mahir Kara ile görüşmek istiyorum. Kimliğinizi alabilir miyim hakim hanım? Buyurun geçin. Mahir Kara.
Ziyaretçim var. Kim? Yoksa babamdan mı haber getirdiler? Ne demeye geldi bilmem ama Hakim Feride Şadoğlu dediler. Mahkum görüşe gelmiyor hakim hanım. Benim geldiğimi söylediniz mi? Söyledim. Bir daha da gelmesin dedi sizin için. Feride. Mahir'i ziyarete mi geldin? Öfkeden, sinirden yaptım demiş Yasin. Bu kadar basit mi? Bu soruyu sormaya geldim ona. Benimle görüşmeye tenezzül etmedi kendisi. Söyleyecek bir şey yoktur belki. İçimden bir ses hala hayır olamaz diyor. Hayır olamaz diyor. Kalbim inanmıyor. Ama aklım çok acımasız Yasin. Başka nasıl bir son bekliyordun ki daha diyor. O ilk cana kastettiğinde ben ona dedim. Mahir, bir kere kararttın kalbini. Bunun sonu ne olacak diye sordum. Sustu. O sustukça benim içimdeki endişe büyüdü Yasin. Büyüdü, büyüdü, büyüdü ama hiçbir zaman Mahir'in babamın canına kastedeceğini aklımın ucuna getirmedim. Babamı benden koparacak kadar nefret ediyor olamaz dedim. Benim sevdiğim adam, benim karnımdaki çocuğun babası kalbini bu kadar mı susturdu? Öfkeden bu kadar mı kör oldu gözleri dedim. Çok üzgünüm Feride. Ben de çok üzgünüm Yasin. Hem de çok üzgünüm. Gelen Yasin değilse fena olacak. Benim abi benim. Ne oldu Yasin? Dediğini yaptık. Anlaşmayı sunduk beyefendiye. Belli ki işine geldi. Hemen kabul etti. Sağ ol Yasin. Abi, susayım diyorum ama içim kaynıyor. Şimdi girerken Feride'yi gördüm. Görüşmemişsin bile. Perişandı kız. Maksadın ne abi? Söyle ben de anlayayım. Ona diyecek bir şeyim yok. Var. Gerçeği bilmek onun da hakkı. Hem de herkesten çok. Asla. Feride asla gerçeği bilmeyecek. Neden abi neden? Bana bir tane mantıklı sebep söyle. Çünkü kaçacağım buradan. Yarın bıraktığım şeyi tamamlayacağım. Mehmet Sayım'ı öldüreceğim. Ben ona acıdım. Vurmaktan vazgeçtim. Ama arkama döndüğüm an o beni vurmaya kalktı. Belli ki ikimizden biri ölmeden bu savaş bitmeyecek. Hem ispat etmeye çalışmanın iğneyle kuyu kazmak olduğunu anladım. O adamı durdurmanın başka yolu yok. Bana, aileme zarar verdi. Onca yıl kim bilir başka hangi ocaklara ateş saldı. Buna son vermem şart Yasin. Başkalarının kanına girmesine ancak böyle engel olabilirim. İyi ama Feride... Feride zaten silsin beni. Unutsun. Bırak nefret etsin.
Çünkü öyle ya da böyle babasının katili ben olacağım. Bundan böyle beni kabadayı saysın. Karanlık tarafa geçmiş biri olarak görsün yeter. Bir de mezara verdiği babasının utancını yaşamasına gerek yok. Adalet için kendini yakacaksın. Evet. Başkalarının canı yanmasın diye bazen yanman gerek. Ne bileyim be abi. Ne bileyim. Belki de sen haklısın. Bugün hastanede 2 tane herif yeni bir sevkiyat için konuşuyorlardı. Duydum. Bak işte. Eğer ben onu yok etmezsem o insanları yok etmek için silah da satacak, engel olanı da ortadan kaldıracak. Bu düzeni bitirmek için ölmem gerekiyorsa öleceğim. Hapislerde ömür tüketmem gerekiyorsa tüketeceğim. Ama bir hiç uğruna değil. Hiç değilse kaybettiğim onca şeyin bir anlamı olsun be Yasin. İçimdeki, çevremdeki yangının bir anlamı. Boşuna yaşanmış olmasın bütün bu acılar. Ben de seni arıyordum. İyi misin? Birazdan Mahir'i getirecekler. Tam buraya. Yüzüne okunacak karar. Karanlıkta. Gökyüzüne hasret kalacağı yılların sayısını söyleyecekler. Güneşe, denize, özgürlüğe, sevdiklerine hasret kalacağı yılların sayısını. İçimde ona karşı hem büyük bir kırgınlık hem de kızgınlık var. Ama bir yandan da ona bir daha sarılamayacak olmanın üzüntüsü. Onu burada gördükten sonra bir daha göremeyecek olmanın üzüntüsü. Suda çok canım acıyor. Acıdan, kederden ölecek gibiyim sanki. Songül. Sen gel böyle otur orada. Ben çıkıyorum zaten. Hiç mi bir değişiklik yok? Küçücük bile mi? Yok abla.
Hala aynı. Hazır mısın? Hazırım. Lakin eve gelmeyeceğim. Daha tam iyileşmedin. Nereye gidiyorsun böyle apar topar? Mahkemeye gideceğim. Avukatların orada olacak. Ne gerek var? Eve gidip dinlenmen gerek. Duruşmaya gireceğim dedim Kerime Hanım. Bu Mahir Kara denen adamın adaletin önünde nasıl ezildiğini, nasıl acize düştüğünü kendi gözlerimle göreceğim. Sen bilirsin. Sonra da Feride ile konuşacağız. Bu utanç verici durum bir an önce son bulmalı. Bir şekilde Feride'yi ikna edeceğiz. Anlaşıldı mı Kerim Hanım? Ha. Sen hastaneyi, doktoru ayarla. Bir an önce bitsin bu hamilelik rezilliği. Tamam. Mahir bir dakika. Mahir. Bak Mahir, bu duruşma son şansın senin. Müsaade et de savunalım kendimizi. Pişmanlığını dile getir. Hatta son anda canını kurtarmak için onu hastaneye götürdüğünü, ölmemesi için kan verdiğini söyleriz. Hemşire de tanık olarak çağırırız. Kararım kesin. Savunulacak bir şey yok. Sayın Mahkeme Reisi, yüksek müsaadelerinizle Sayın Devlet Bakanımız Mehmet Saim Şadoğlu müşteki sıfatıyla duruşmaya katılacaktır. Tabii buyursunlar. Belli gün ve saatte celse açıldı. Sanık Mahir Kara ve müşteki Mehmet
Saim Şadoğlu hazır. İddianamenin kabul kararı okundu. Açık yargılama başladı. Sana İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianame okundu. İddia makamı, buyurun. Sayın Mahkeme Reisi, iddianamede ayrıntılı olarak belirtildiği üzere sanık Mahir Kara, emniyette ve nöbetçi mahkemede Mehmet Saim Şadoğlu'nu kendi silahıyla bir el ateş etmek suretiyle vurduğunu itiraf etmiştir. Dosyadaki delilde silahın kendisine ait olduğunu ve kurşunun da o silahtan çıktığını doğrulamaktadır. Sanık Mahir Kara. Emniyette ve nöbetçi mahkemede verdiğin ifade hakkında başka diyecek bir şeyin var mı? Üzerinize atılan suçu kabul ediyor musunuz? Evet, ediyorum. Tamam o zaman. Anlat bakalım. Bakan Bey'le ezelden beri birbirimizi sevmeyiz. Kendisini ziyaret için yazıhanesine gittim. Tartıştık, vurdum. Ayrıntıları dosyalarınızda mevcut zaten. Silahın yanında mıydı? Yanımdaydı. Demek vurmayı tasarlayarak oraya gittin. Ben silahımı yanımdan ayırmam. Bana ekmekten, aştan daha yakındır silahım. Öyle mi? Neymiş o? Mesleğimiz, konumumuz icabı. Nedir senin mesleğin? Kabadayıyım. Yeter. Otur, otur. Sizin ilave etmek istediğiniz bir şey var mı? Sayın Hakim, Mahir Kara doğruyu söylüyor. Beni vuran oydu. Dosyadaki deliller ve mahkemedeki açık ikrarına istinaden sanığın kasten adam öldürmeye teşebbüs sebebiyle Türk Ceza Kanunu'nun 448 ve 61. maddeleri gereğince cezalandırılmasını talep ediyorum. Sanık Mahir Kara. Son olarak eklemek istediğin bir husus var mı? Hayır. Ekleyeceğim hiçbir şey yok. Dosya incelendi. Gereği düşünüldü. Sanık Mahir Kara'nın Mehmet Saim Şadoğlu'nu kasten öldürmeye teşebbüs suçundan Türk Ceza Kanunu'nun 448 ve 61. maddeleri gereğince 15 yıl hapis cezasına mahkum edilmesine karar verildi. Allah kahretsin.
sana? Neyin var? Başın mı döndü? Seni ilgilendirmez Turgut. Dur bakayım sana. Oh, Betin benzin atmış. Miden bulanıyor mu? Gel istersen bir revire gidelim, doktor görsün. Bir şeyim yok Turgut. Benimki de soru işte. Dile kolay. 15 yıl. Of. Sen de haklısın tabii. Gördün değil mi Feride? Sana en başından beri söylüyorum. Bu heriften adam olmaz diye. Ama beni dinlemedin. Ya senin üzülmene dayanamıyorum yavrum. Keşke gelmeseydin duruşmaya. Keşke gözlerinle görmeseydin. Neyse. Ben şimdi gidiyorum. Biraz istirahat etmem gerekiyor. Mesai bitiminden sonra hemen eve gel. Gecikme sakın. Seninle mühim bir şey konuşacağım. Ne konuşacağız baba? Evde konuşuruz. Annen de yanımızda olacak. Nasılsın Feride? Ulan benimki de soru işte, nasıl olacaksın ki? Bunu gördünüz mü? Ne bu? Seyit Durak cinayeti dosyası. Mahir'in cinayeti işlediğine dair açılan dosya. Davasını bana vermişler. Ne yani? Feride, sen şimdi bizzat kendin Mahir'i cinayetle mi yargılayacaksın? Allah, dayanamıyorum. Mehmet Sayın Bey, Mahir Kara sizi neden Bakalım vurdu? hepsi aldığınız siyaset nedeni var mı? Aranızdaki husumetin sebebi neydi? Mahir Kara denen şahıs yasa dışı işlerle haşır neşir olmuş biridir. Malum biz de her türlü suçun ve suçlunun karşısındayız. Bu nedenle bizi hedef gibi görmüş olabilir. Bütün mesele bu. Ama nihayet adalet yerini buldu. Aldığı ceza sizce Daha yeterli fazla mi? ceza almasını ister miydiniz?
Mahir. Mahir. Ben avukatıyım. Sadece bir dakika, araç bekliyor. Seyit'in öldürülmesiyle alakalı hakkında dava açılmış. Sanık sensin. Şimdi kaleminden öğrendim. Dosyayı Feride'ye vermişler. Duruşmanın da hakimi oymuş. Bu kadar yeter, hadi. Buyurun Hakim Hanım. Biz de tam Adnan Savcı'yla duruşmayı mütalaa ediyorduk. Neticelenmiş. Evet, bitti. Adalet er ya da geç tecelli ediyor. Suçlular günahlarının bedelini ödüyorlar. Mahir Kara da cezasını çekecek. Sayın savcım, ben buraya başka bir konu hakkında görüşmek için geldim sizinle. Tabii, buyurun. Mahir Kara hakkında yeni bir dava açılmış. Benim mahkememe tevzi edilmiş. Bir sakıncası mı var Feride Hakim? Eğer başka bir mahkemenin bakması mümkünse ben bu davadan affımı talep ediyorum. Hayırdır Feride Hanım? Rapor falan mı alacaksınız? Niye istemiyorsunuz? Mahir Kara'yla aranızda herhangi bir alaka kalmadığına göre bunun sizi rahatsız etmemesi gerekir. Bakın Feride Hakim, 2. Ağır Ceza Hakimi İsmet Bey rahatsız. Ameliyat geçirecek. Evet ama tek hakim ben ve İsmet Bey değiliz ki. Orası öyle ama diğer hakimlerin elinde onlarca dosya var. İşleri çok yoğun. Ben de bu davanın bir an evvel görünmesini istiyorum. Zira Mahir Kara azılı bir suçlu. Ve bu da gündemi fazlasıyla meşgul ediyor. Sizden ricam hepimiz vazifemizi yapalım. Suç duyurusu bizzat şahsıma yapıldığı için iddianameyi ben yazdım. Deliller şüpheye yer bırakmayacak şekilde Mahir Kara'yı işaret ediyor. Yani içiniz rahat etsin Feride Hanım. Bugünkü dava gibi tek celsede biter bu da. Sizi fazla yormayız. İyi mesailer. Size de. Alo, Kerime Hanımcığım, Turgut ben. efendim Turgut. Aşk olsun. Sizden bu yaptığınızı hiç beklemezdim. Oysa ben iki yakın dost, sırdaş olduğumuzu düşünmüştüm. Neden bahsediyorsun Allah aşkına? Benden Feride'nin hala hamile olduğunu sakladınız. Çok gücendim, çok. Sen nereden öğrendin bunu? Nereden olduğu fark etmez. Benden sakladınız. Mesele bu. Bize de sürpriz oldu Turgut. İkiz gebelikmiş. Birisini kaybetti Feride, diğeri de sağlıklıymış. Şimdi anlıyorum bugün buluştuğumuzda neden bu kadar endişelendiğinizi. Mahir'in kaç yıl iyice içinize dert olmuştu. Neyse, artık endişelenecek bir şey yok. Biz her şeyi ayarladık. Feride yarın sabah bebeğine veda edecek. Öyle mi? Neyse. Bundan sonra birbirimizden bir şey saklamazsak sevinirim. Bu aramızdaki samimiyete zarar verir. Neticesi sizin için üzücü olur. İşte böyle. Aldı kızı gitti. Nasıl bir burnumda tütüyor küçücük yavrucak. Nasıl? İyi mi? İyi bakılıyor mu? Ay Necdet yani bu sonuçta güven olmaz ki. Ama ne yapalım yapacak bir şey yok. Allah'ın izniyle yarın öbür gün ben de çalışma. Ay ben de böyle anlattım ama kafanız dağılsın diye aslında çok konuştum.
Abi ne oldu mahkeme? 15 yıl verdiler. Ne diyorsun Orhan? Hoş geldin abi. Geçmiş olsun abi. Allah kurtarsın Karadayı. Hoş geldiniz hanım. Hoş geldin. Şarap. Hayırdır? Ne bu surat? Maşallah arzunuz. Bana her zamankinden az pişmiş bir bonfile, bu sefer iyice kanlı olsun. Peki efendim. Ne bu surat Turgut? Mahir beraat mı etti yoksa? Yok o konuda bir sıkıntı yok. Hakim 15 yıl verdi Mahir'e. Her şey tam istediğim gibi oldu. Feride perişan bir haldeydi. Bir zamanlar aşk ateşiyle yanan gözlerinde Mahir'e olan nefreti, öfkeyi görmek, o büyük bir hazdı benim için. Mükemmel. Tam olarak öyle değil. Zira hesaba katmadığımız bir sıkıntı var. Feride hala hamileymiş. Mümkün değil. Bebek düştü. Bebek yok. Ben bizzat kendim kontrol ettirdim hemşireye. Biliyorum öyleydi. İkizmiş, biri düşmüş. Biri kalmış. Ne olacak şimdi? Bekleyeceğiz. Yarın sabah Feride bir operasyon geçirecekmiş. Bebeği aldıracak. Bilhassa Mahir'den kalan son şeyi de içinden koparıp atmış olacak. Atsın. Sen de yanına koşup teselli edeceksin tabii. Bil tabii. İyi dost kötü günde belli olur. Peki Turgutcuğum, benim sıram ne zaman gelecek? Ona da az kaldı cancağızım. Şu 15 yıldan sonra Seyit davası da görülsün. Feride'cim bizzat kendi el cihazıyla Mahir'in cezasını kessin. Sahne sana kalacak. Baba lütfen. Ailemize, mesleğine yakışır mı bir babasız çocuğu doğurmak? Hele bir katilin, bir kabadayının çocuğunu doğurmak. Bunu düşünmem bile tuhaf. Bunun oluru yok Feride. Anla artık. Annenle konuştuk. Yarın hastaneye yatacaksın. Ve sabah erkenden bu işi halledeceksin sessizce. Kızım, baban haklı. Hiçbirimiz bu utançla yaşayamayız. Baban
istifa etmek zorunda kalır. Sen mesleğini kaybedersin. Aileni. Her şeyi kaybetme uğruna değer mi bu? Yavrum. Hem bir düşün. O çocuk büyüyünce babasını sormayacak mı? Bir gün öğrenmeyecek mi? Babasının dedesini vurduğu adam olduğunu. Tek başına bir çocuk büyütülmez Feride. Şimdi karşı karşıya olmadığından sana kolay geliyor. Yaparım sanıyorsun ama yapamazsın. Feride. Artık Mahir'i unutman gerek. Ve ondan sana hiçbir hatıra kalmamalı. Yavrum. Hadi git şimdi dinlen biraz. Yarın sabah erkenden çıkarız evden. Anne ben biraz dışarı çıkacağım, hava alacağım. Feride nereye? Baban evdeyken yapma ne olur. Ocaktan şimdi aldım. Çok sıcak, dikkat et elin yanmasın. Sağ ol abla. Kaç gündür kuru ekmek yemekten helak oldu bizimkiler. Boğazlarından bir sıcak yemek yesin. Allah razı olsun. Osman, abinlerden hiç haberin var mı? Ne yaptılar biliyor musun? Yok abla. Yani ne gördüm, ne konuştum. Tamam, sağ ol. Selam söyle bizimkilere. Baş üstüne. İyi akşamlar. Hoş geldin Feride. Nasılsın? Nazif baba nasıl bir gelişme var mı? Yok, aynı. Doktorlar bir şey demiyor bize ama her geçen gün umutlarını kaybediyorlar gibi. Gösteriyorlar mı peki? Vallahi çok ısrar ettik. Bir iki kere girebildik ancak. Zaten bir işe yaramıyor. Hiçbir şey duymuyor ki. Öyle uyur gibi yatıyor. Bir sorsak beni alırlar mı acaba yanına? Oo, Necdet Bey. Bakıyorum da dönmüşsünüz işinizin başına. Bebek nasıl? Onu sormaya geldim. Bilmem. Ne demek bilmiyorum. Bir şey mi oldu yoksa? Yo, iyidir herhalde. Bilmiyorum yani. Yetiştirme yurdunun kapısına bıraktım. Allah'a emanet. Ne? Ne yaptın sen? Yetimhanenin kapısına bıraktım diyorum. Allah'a emanet diyorum. Sen nasıl yaparsın böyle bir şey? Sen onun babasısın be. Anası zaten defoldu gitti garibanın. Nasıl kıyar bırakırsın? Nasıl bırakırsın? El kadar çocuğu nasıl bırakırsın kıyıp? Allah'ım, ya başına bir şey geldiyse, ya bir şey olduysa... Bari kafasını çalıp bıraksaydın, onu da mı akıl edemedin? Ne vicdansız adamsın sen be. Kader. O da babasının kaderini yaşıyor. Ama merak etme. Bir insanın alacak nefesi, yiyecek lokması varsa yaşar. Kes! Kes! Bir kelime daha çıkmasın ağzından. Ne yapsaydım lan? Ha? Evde oturup bebek mi baksaydın? Baksaydın! Keşke sen de o kadar yürek olsaydı da baksaydın! Lütfen çok kalmayın. Sadece 3 dakika.
babacığım. Ben çok üzgünüm baba. Yüreğimdeki yangını anlatacak kelimeleri bulamıyorum. Sanki bir tırmıkla deşiyorlar kalbimi. Kor ateşleri atıyorlar her bir parçamı. Çok acı çekiyorum baba. Çok üzgünüm. Bunca kedere rağmen tutunmaya çalıştığım bir tek bebeğim var. Hayata dair tek umudum. Ama artık ona sahip olacak gücü bulamıyorum baba kendimde. Çok üzgünüm baba. Çok üzgünüm. Kızlar. Nasıl babanın durumunda bir değişiklik olursa beni haberdar edin, tamam mı? Tabii, merak etme sen. Abla. Hı. Biliyor musun Feride abla hamile? Sahi mi? Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim şimdi. Hay Allah'ım. Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş ağlarım bazı. Gönül ey sebep. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş ağlarım bazı. Gönül ey sebep. Hadi Feride geç kalmayalım. Hiç surat asma Feride. En doğrusunu yapıyorsun. Hem kendin için hem bizim için. Tamam Mehmet Saim Bey. Üstüne varmayın kızın. Gidiyoruz işte. Günaydın. Günaydın kızım. Sağ ol geldiğin için. Ne demek, olur mu öyle şey? Nasılsın Feride? Gidelim mi? Çok mersi. Ne yaptınız Alev Hanım? Ne zaman sahne alacaksınız? İşlerinizi hala yola koyabildiniz mi? Pek sayılmaz. Yapmayın Alev Hanım. Zaman gitgide daralıyor. Plak çıkınca sahnede görmek ister sanatçıyı, dinleyici.
Ben vazgeçtim Sami Bey. Anlamadım. Ne demek vazgeçtim? Basbayağı vazgeçtim. Şarkıcı olmayacağım. Nasıl olur Alev Hanım? Bunca bek boşa mı gitsin? Harika bir sesiniz var. Şarkı tuttu. Şöhret kapıda. Çok da güzel para kazanacaksınız. İyi düşünün bence. Kararım katı Sami Bey. Çok düşündüm. Ününü de, parasını da, planı da istemiyorum. Yapmayın böyle. Böyle bir fırsat bir daha ayağınıza gelmez. Hakikaten umurumda bile değil. Yine de çok teşekkürler. Bu kadar emek verdiniz. İyi günler. Alev Hanım. Çayları doldurursa. Çaylar. Kardeş zeytini uzatsana şuradan. Biraz yavaş ya. Erol yeter doydun buraya. Zeytin uzatır mısın orada? Var mı bir haber? Konuştun mu? Konuştum. Hala aynıymış babanın durumu. Allah şifa versin. Doktor bizi bekliyor zaten. Kimsenin haberi olmayacağı için de kayıt falan yapmayacak. Şu taraftan gideceğiz. Çabucak bitecek kızım. Her şey düzelecek. Ne olur böyle şeyler söyleme anne. Hiç teselli etmiyor beni. Hiçbir şey düzelmeyecek. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hazırsanız alabiliriz Feride Hanım sizi. Biz buradayız kızım. Öz. Hadi kalk gidiyoruz. Nereye? Nereye olacak? Bebeği almaya. Nereye bıraktıysan gidip alalım. Ben bakacağım çocuğa. Öyle mi? Evet öyle. Ben sizin kadar insanlığımı kaybetmedim daha Allah'a şükür. Vicdanım, kalbim el vermiyor o küçücük çocuğun yetiştirme yurtlarında sürünmesine. Ben de anasız babasız büyüdüm. Bunun ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Hiçbir zaman bir yuvam olmadı. Bak hala da olmuyor. Senin anlayacağın göz göre göre o çocuğun hayatının mahvolmasına izin vermeyeceğim. Peki ben sana nasıl güveneceğim? Anlamadım. Ben diyorum, sana diyorum. Nasıl diyorum güveneceğim? Vallahi güveneceksin. Ya tekrar bizi çocukla beraber kapının önüne koyarsan? Bu karı milletinin sağa solu belli olmaz. Yarın öbür gün bu adamlar senin kapına gelip de Alev Hanım elini ayağını öpelim, ne olur dön derlerse, çorabını havlu yapıp yüzümüzü silelim, ayakkabından şarap içelim derlerse. Ay bana baksana sen, çıkarsana şu ağzındaki baklayı, ne geveleyip duruyorsun lafı. Ben bakacağım diyorum ya, ben bakacağım diyorum. Sana ne oluyor, daha ne istiyorsun? Tamam. Madem bu kadar heveslisin, bir şartım var ama.
demiş canım? Karımım. Ne? Evlen benimle. Ben o zaman sana güvenebilirim de. Çocuk da yuvasız kalmaz. İyi tamam. Evlenelim. Harbi mi? Öf duydun işte. Tamam dedik. Ciddi misin? Sakın. Sakın canım. Ya, aklına bile getirme. Şansımıza da güneş varmış kardeş. Daha mı olmasın ha? Bahar geldi. Mis gibidir hava şimdi. Mahir Kara. Sen kal. Ziyaretçim var. Mahir. Çok yakışıklı olmuşsun. Nasılsın? Kahroldum aldığın cezayı duyunca. Hak reva mı bu sana? Neden geldin? Ne demek neden geldin? Soru mu bu Mahir? Nasılsın, bir ihtiyacın var mı diye sormaya geldim. Nasıl oldu, ne oldu da bu olaylar bu raddeye geldi ben anlamıyorum. Olan meydanda. Suç işledim, cezasını çekiyorum. Görünen o ki başka çare yok. Çok umutsuz bir durumdasın biliyorum. Gerçi sırf sen değil. Herkes senden umudunu kesmiş durumda. En çok da Feride. Aslında düşününce onun da zor durumu tabii. Hak vermiyorum. Ama anlıyorum içinde bulunduğu çaresizliği. Bir tarafta babası, bir tarafta sen. Ama o çıkış yolunu bulmuş. Senden kalan her şeyi söküp atmaya kararlı. Öyle ki bugün hastaneye gitti. Bebeğinizi aldırdı. Çık. Hayret bir şey. Bana niye kızıyorsun şimdi? Çık! Bağırma bana. Bir daha da beni görmeye gelme. Herkesin senden yüz çevirdiği bir dönemde ben yanında olduğum için mi bu ceza? Sen de anlayacaksın. Benim sana nasıl bağlı olduğumu sen de anlayacaksın. Ben sabırlıyımdır. Eninde sonunda gelecek o vakit. Buyurun Feride Hanım. İyi misin kızım? İyiyim anne. Ben bir doktorla görüşeyim. Belki bir gece kalmamız icap eder. Nasılsın arkadaşım? Perişansın değil mi? Ama atlatacaksın. İnan bana çok zor ama atlatacaksın. Sana bir şey söyleyeceğim ama hiç kimseye söylemeyeceksin. Neymiş o? Ben yapamadım Suna. Kıyamadım bebeğimize. Kıyamam da. Vallahi de kıyamadın mı? Vallahi kıyamadım. Bu bebek bana hayatın hediyesi. Bir mucizesi. Ben de bu mucizeye 4 elle sarıldım. Hayatın pahasına da olsa vazgeçmeyeceğim. Doğuracağım. Feride. Doktor kalmanıza gerek yok dedi. Toparlandığın zaman gideriz. Hemşireyi göndereyim, ağrın varsa ilaç versin. Sen de otur ayakta kalma.
Bitti. Aldılar bebeği. Güzel. Olması gereken de buydu. Nasıl olacak Feride? Ne yapacaksın? Söylediğinden beri düşünüyorum. Doluya koyuyorum almıyor, boşa koyuyorum dolmuyor. Nasıl saklayacaksın Feride herkesten? Bilmiyorum Suna. Ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Tek bildiğim bunu hiç kimse öğrenmemeli. Korkuyorum. Ama içten içe de o kadar mutluyum ki. Hiç böyle olmamıştım. Benim şu an tek yaşam sebebim bebeğim Suna. Eğer onu da kaybedersem ölürüm ben, biterim. Sen şöyle uzağa yat, pijamalarını giy. Evet Suna. Dinlenmesi gerek Feride'nin. Sana da teşekkür ederiz. Bütün gün yanımızdan ayrılmadın. Rica ederim. Sen yarın işe gelecek misin? Evet geleceğim. Olur mu öyle şey Feride? Bu halde nasıl işe gideceksin? Durumumu bilmiyorlar anne. O yüzden rapor alamam. Hasta da değilim. Hangi mazereti gösterip gitmeyeceğim işe? Kızım. Anne, gideceğim işe. Ayrıca iyiyim ben, merak etme. Ben gideyim. Bir şey olursa bana haber verirsiniz. İyi geceler. Sana da. İyi geceler kızım. Feride, ne yapacaksın? Girecek misin duruşmaya? Tabii. Karnında Mahir'in bebeği varken hem de. Bak, herhangi bir mazeret sunup duruşmadan çekilebilirsin biliyorsun değil mi? Mahir'i yargılamak zorunda değilsin. Hayır, yapacağım. Karnındaki bebeğin babasını adam öldürme suçundan, cinayetten mi yargılayacaksın? Hem de adamı öldürmekte haklı olduğunu bile bile. Haklı ya da haksız. Bunun bir cezası var. Mahir'i kalbimden söküp atabilmem için bu gerçekle yüzleşmem gerek Suna. Bak o yüzleşti gerçeğiyle. Senin kanlı bir kabadayı tavrıyla kabul etti babamı nasıl vurduğunu o gün. Ben de yapacağım. Hem zaten suçunu hemen kabul ederse hiç uzatmayacağım. Davayı hemen karara bağlayacağım. Peki Feride. Belki de annemin yanına gitmek istiyordur. Birbirlerini nasıl severlerdi? Annemin ağzından babamın adı bir başka dökülürdü. Hele babam ne zaman gül kokulu kadınım dese içim giderdi. Beni de böyle seven olacak mı derdim. Annem de kızdığı zaman Nazif Bey diyordu ya. Biz burada böyle yanımızda kalsın diye dua ediyoruz ya. Belki bıraksak. Ne bileyim, daha mutlu olacaksa.
Gözünüz aydın. Nazif Bey kendine geliyor. Duydum abla. Gördün mü, babam bırakmadı bizi. Çok teşekkürler. Görebilir miyiz babamı? Tabii ama fazla yormak yok. Tamam. Tamam. Mahir. Oğlum. Babacığım. Babacığım. Şükürler olsun, iyisiniz. Mahir. Yok mu? Biz hazırız. Başlayalım. Tabii. Siz Ayten Alev, Necdet Güney Bey'i kocalar kabul ediyor musunuz? Evet. Siz Necdet Güney, Ayten Alev Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz? Ediyorum. Sizler de şahitlik ediyor musunuz? Ediyoruz. Ben de belediye başkanının bana verdiği yetkiye göre sizi karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Belirli gün ve saatte celse açıldı. Sanık Mahir Kara hazır. İddianamenin kabul kararı okundu. Açık yargılanmaya başlandı. Sanığa İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın düzenlemiş olduğu iddianame okundu. İddiamakam buyurun. İddianamede ayrıntılı olarak belirtildiği üzere sanık Mahir Kara, Seyit Durak'ı tahammüden ve kasten öldürme suçuyla yargılanmalıdır. Olay gecesi Mahir Kara, maktul Seyit Durak'ın evine gitmiş, daha sonra kendi silahıyla kalbine ateş ederek tek kurşunla öldürmüştür. Nişan aldığı yere dikkatinizi çekerim. Olayın bir kaza olmadığı, öldürme kastıyla ateş edildiği barizdir. Eve girdiğini gören tanıkların, silah sesini duyan tanıkların ifadeleri ektedir. Polis silah sesinden sonra olay yerine gelmiştir. Daha önce ifadesi alınan Yasin Ulutaş'ın beyanlarının gerçek olmadığı ortadadır. Olayın Mahir Kara tarafından
planlı bir şekilde gerçekleştirildiği ve sanığın delilleri karartmaya çalıştığı aşikardır. Babacığım ne olur yapmayın. Bırak. Baba delirdin mi? Daha yeni açtın gözünü. Adım atacak takatiniz yok babacığım ne olur. Baba yalvarırım yatma. Kaç gündür gözünü açacaksın diye perişan olduk. Kendi değilse bile bize acı. Ya tamam kızım. Mahir günahsız yere içerideyken nefes alamam. Baba ne yapacaksın? Gidip abimi oradan çıkaramazsın ki. Baba yalvarırım yat. Feride'ye gideceğim. Ona hakikati anlatacağım. Kızım. Elbiselerimi getirin bana hadi. Babacığım ne olur. Hadi dediğimi yapın. Bana da engel olmayın. Hadi. Çok sağ ol. Mutluluklar dilerim Necdet Bey. Tekrar hayırlı uğurlu olsun abi. Allah mesut etsin yenge. Kapatma, çıkıyoruz. Nereye? Balayına mı? Ha, balayına. Bebeği almaya gidiyoruz, bebeği. Hadi. Biz bunu hep böyle bebek diye mi çağıracağız Necdet? Yani böyle olmaz ki, bir isim bulmak lazım. Neyse önce bir alıp gelelim de sonra düşünürüz. Hadi. Esas hakkındaki mütalaları dinledik. Mahkeme heyeti olarak kararı açıklamadan evvel sanığa son kez soruldu. Karadayı mahlaslı Mahir Kara siz misiniz? Evet benim. Hakkınızda isnat edilen suçun mahiyetinin farkında mısınız? Ben bir yola çıktım mı sonunu hesap ederim. Her şeyin farkındayım Sayın Mahkeme Reisi. O vakit anlatın biz de dinleyelim. Neden yaptınız? Siz hiç kaybeden birine rastladınız mı Sayın Mahkeme Reisi? Ben umudumu kaybettim. İnanın bu öyle para, pul, şan, şöhret kaybetmeye benzemez. Bir kere güneş söndüyse geriye dönüş yok. Duruşmalar edebiyatla değil, delillerle yürür Karadayı. Suçunuzu kabul ediyorsunuz yani. Evet, ediyorum. Meşgalenizin kabadayılık olduğunu da kabul ediyorsunuz. Evet. Peki mahkeme heyeti olarak kararı açıklamadan evvel son sözünüzü söylemek ister misiniz? Allah kimseyi canıyla sınamasın. Artık analar ağlamasın. Karadayı'nın son sözü şu diye geçsin defterlerinize. Bundan böyle güçlüler değil, haklılar kazansın. Ben anladım ki ben yanmazsam, sen yanmazsan, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
misin bey amca? Sen beni bırak evladım, daha hızlı sür şu arabayı. Hayat memat meselesi bu. İddia makamı olarak Türk Ceza Kanunu'nun 450. maddesinin 4. ve 10. fıkrası gereğince kan gütme sahikiyle tahammüden adam öldürme fiilinden sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmasını talep ediyoruz. Duruşmaya 10 dakika ara veriyorum. Feride, iyisin değil mi? Sen öyle fırlayınca aklım çıktı. Ver şunu bana, ver. Kötü oldun tabii. Dedim sana kolay değil diye. Sevdiğin adamı karşında öyle görünce. Gördün değil mi Suna? Gözlerimin içine bakarak nasıl konuştuğunu gördün değil mi? Tavırlarını, söylediklerini duydun değil mi? Allah'ım, söyledikleri kulaklarımda çınlıyor. Adalet istiyor. Hakların kazanmasını istiyor. O tavırlar, o mağrur halleri bilerek yapıyor. Bilerek yapıyor. Resmen herkesin içinde onu en ağır cezayla yargılamam için bilerek yapıyor. Ama neden Suna? Neden? Maksadı ne? Niye yapıyor bunu? Allah'ım, çıldıracağım düşünmekten. Ben çıldıracağım. 4-5 gün filan oldu, biz bir bebek bıraktık buraya. Yani 2 haftalık filan bile değil daha. Ben babasıyım. Pişman oldum. Almaya geldik şimdi. Hay Allah, bir yanlışınız var. Ne yanlışı? Yeni bir bebek kaydımız yok. Nasıl olur? Nereye bırakmıştınız çocuğu? Kapıya. Emin misiniz? Sen şimdi emini memini geç de önündeki deftere bak, benim asabımı bozma. Bakın beyefendi, son 3 aydır bize bırakılan hiçbir bebek yok. Kapıda bulunan en büyük bebeğimiz de 7 aylık. Çok üzgünüm, bebeğiniz burada değil. Müvekkilim hakkında verilen iddianamenin asılsız olduğunu, benim için bunları yeniden beklenmesi gerektiğini. Azif abi. Abim çok şükür ayaktasın. İyisin değil mi? Feride nerede biliyor musun? Odasında. Siz burada bekleyin. Baba. Maksadı neyse ne? Duruşmaya dönüp kararı bildirmek zorunda kalacaksın. Kızım. Nasıl baba? İyi misiniz? Ne işin var burada? Niye kalktın yatağından? Ben çıkayım, size geçmiş olsun. Seninle hemen konuşmam lazım kızım. Çok mühim. Tamam. Geçin oturun isterseniz şöyle. Bak kızım. Mahir sana yalan söylüyor. Babanı o vurmadan. O gece ikimiz de oradaydık. Babanın yanında. Babanla Mahir münakaşa etmeye başladılar. Evet, Mahir silah çekti babana ama ateş etmedi. Sırf senin baban diye. Onca öfkesine rağmen
senin için tetiğe dokunmadı. Çıkıp gitmek için kapıya döndü. Kapıya varmadan baban Mahir'i vurmak için kendi silahını çekti. Ben görünce duramadım. Affet beni kızım. Mahir'i vurmasın diye babanı vurdu. Düşünmeden o an öyle aniden sırf evladımın canını kurtarmak için. Yani sizi kurtarmak için mi Mahir üstlendi suçu? Evet. Benim için yakıyor kendini ama o yapmadı. Ben de yapmazdım. Elim tetiğe gitmezdi ama dediğim gibi baban Mahir'i vuracaktı. Benim hiç aklım almıyor baba. Aklım almıyor. Benim babamın silahı bile yoktur. Hiçbir zaman görmedim elinde. Neden baba? Birbirlerine silah çekecek kadar neye sinirlendiler? Babam neden öldürmek istedi Mahir? Nasıl baba? Ben bilmiyorum. Ama sen biliyorsun. Bak gözlerime. Neden Nazif baba? Yalvarıyorum söyle sebebini. Neden? Kızım. Söyleyeceklerim dillense de dayanılması güç şeyler. Keşke kulaklarım sağır olsaydı da bunları duymasaydım diyeceğin şeyler. Ama ben hakikati bilmen gerektiğine inanıyorum. Çünkü saklamak da bilmen kadar acı verecek. Kızım. Mahir'in bu yola neden girdiğini biliyorsun. Maksadı Safiye'mi, Nazif'imi bizden alanı bulmaktı. Adalet yerine geldiğinde ocağımıza düşen ateş bir nebze de olsa sönecekti. İşte her şeye sebep olan o gölge gibi beyefendi var ya. O senin baban kızım. Keşke kulaklarım sağır olsaydı. Bunları duymasaydı her şeye sebep olan o gölgeye var ya. O ses baban kızım.